Shvngbe kà svng pà mvrá dèni tá lúshìlv́m Gvray mòngkà Luka dvbùshà mòngkà 6 tut 12 ciq kèní 16 ciq hø tashàì nø pvlacè nvnggùn lúshìlv́m wàí. Koqcv́n 12 pè rvcà ngò we. Wenila taq Yesu nø júrøtlv́m rvt mvrùl tiqyv́ng svng rvlv̀ngá mì nø poqyaq chvpgá vjú røt nòe. Nv̀mgá daqì dvgvp ang koqcv́nrì svng angí goqvtnà nø angmaq dvhø̀ kèní 12 pè rvcà ngò dá ngí wepè la svng nø dvzv́l wa bø̀ng tǿòe. We 12 pè nø angí Piter wa tǿvpmà pè Simon nvng ang nvm pè Andru, Yakuò Yohan nvng Pilipmò Bartolemi, Matiò Toma nvng Alpiu angcè pè Yaku, Zelot lv́nshì we nøtlø̀m pè Simon nvng Yaku angcè Yuda nvng vkàngpè svng nvmv́mlv́m pè Iskariot vsvng Yuda gǿ íe. Wekvt ang nø angmaq nvng tiqdø shúngshì daqì nø vdv̀m tiq tø̀mø dvtǿngshìe. Wekvt ang koqcv́n luksuk tiq mvdò nvng Yuda rvgaq shvngbe nvng Yerusalem wamà kèní gø nvmukdvra shvnvngø Tiru nvng Sidon múng rvgaq kèní gø dì ráì we bashà luksuk tiq mvdò nø angkà tashì sórí angmaq tvlí dvjv́ngrì dvbvnna lúnlv́m rvt dì ráì. Vrá mvmv́ng cv́ngrìí dvkiò rì gø dvbvnna lún bǿà. Vsvng luksukrì shvngbe nø ang svng shøp lúnlv́m rvcíshìe. Kadø íe wa nìnø ang góng kèní jórnònggùn búng mvnshì long weí shvngbe ban mvnshìe. Mòngkàì tánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq gø vrv̀m vdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kà svng oqà.